Sheila en danse. Une rubrique de Morvan Jégu. Chronique numéro 1. Gavotte, Andro, Rondeloudéac, Pline et bien d'autres encore. Tous ces noms vous sont familiers, ou peut-être encore inconnus pour certains. Pourtant, il suffit de s'intéresser un tant soit peu aux chants ou aux musiques de Bretagne, en regardant derrière les pochettes de disques ou sur Internet, ou de se faire une tournée de fechnos pour devenir quasiment incollable sur ces quelques noms de danse, car oui, il s'agit bien là de nos danses régionales. Mais, sont-elles vraiment bretonnes ? On peut être étonné en fouillant dans leurs origines. En recherchant les premières traces écrites de ces danses bretonnes, des personnes telles que Jean-Michel Guilcher ont pu faire le lien entre ce qu'on appelle les branles et une partie de nos danses. Ces branles, qui sont dansées durant la Renaissance, mais il faut savoir qu'il est fort probable qu'ils viennent eux-mêmes de danses plus anciennes, étaient dansées dans une grande partie de l'Europe. Pour préciser, l'ouvrage d'un certain Thoineau Arbeau, de son vrai nom Jehan Taboureau, écrit un livre intitulé L'Orchésographie, qui est un véritable manuel d'apprentissage de ces danses. Pour vous donner une idée, ce manuel date de 1589. À cette époque-là, la Bretagne est rattachée à la France depuis une cinquantaine d'années déjà. On parle également d'autres danses dans des textes des XVe siècle et XVIe siècle. La première est le triori, qui s'est implanté plutôt en Basse-Bretagne. Il est possible que ce nom de triori vienne d'une déformation bretonne de trioirie, les trois jeux, les trois pièces, en rapport direct avec la structure tripartite de cette danse. L'autre est le passe-pied, qu'on retrouve partout en France, mais avec une formule décrite de Bretagne dans des textes dès le XVIe siècle, et celle-ci étant plutôt implantée en Haute-Bretagne. Ces danses sont donc issues d'un fond ancien, avec comme caractéristique commune le fait qu'elles possèdent un pas relativement simple, mais pouvant être complexifié. Une répétition indéfinie de ces motifs simples, un nombre presque illimité de danseurs formant une chaîne ouverte ou une ronde. Il s'agit là des ancêtres de la majorité de nos danses communautaires en ronde.